Klañvout? Be a klañv, setu un dra displijus vat. Klañvedoù a bep seurt ave tapet gant an dud e kerzh ar gouan. Lod anezho zo pegus, vel ar grip hag ar vrer nij. Setu un dornad frazennoù, vit komz zo poanioù gant o familh, o mignonet, pe o medicin. Ma mam neus tapet ar ruzel. Neus kentel ebet, ma ar grip gant ar gelenerez, gant an dichans. Keita da velet ar mezeg mar dout klañv. Pelec'h peus pouan, en glin. Diwall da zastum rioù. Pont gof a pont ben deus a dare. Pareet peus buan diouz o tro gouzouk. Bezit va revez memes tra. Klañvidig eo ar bugel-se. Gwall a liez ne vez ket en e jeu. Skinferniet eo mona. O kreinañ mar gant un derjen jau. Strevi ar an kalz hag e pase an dizehan. En al riez bennak matrehe. Ea don da di an apotiker da geha da peurest eus al louzeier. Ar frilien ou paper. Penkentan oa bet e jinet ar frilien ou paper e 1900 war nugen evit ten al livach divar an drem. In duet e vezen e zien yen Cold Cream gant komedianet Hollywood. E 1909 war nugen Ernst Mahler, Rainer Kimberly Clark a c'hwezas e fri e barz lienen a seurt-se. Aha, setu kavet un implij nevez an ezi. Ad lansen noa neuze e brodu, o kinnig an ezan, vel ur frilien evit an nol hag a haler teurel er boubellen. Berz a ra baoe, dindan an anno Kleenex. Hitchi, doet o penigo.